la ritirato de Russio, ne babo, eron ben sis per la tempesto, a uel per prumie cop l'aglo baissau la testo, giuns escurs da passet l'emperai returnavo, dai sabo al daredel tum Moscù che cremavo. Ne babo, a che liber cani facio plegala i brancos, a prepla plano blanco, tuciun de plano i blancos. Cap d'armado u drapels eran tutis mesclats, ier uno fort armado, auei un trupelas. On coneghio poi mai las alos ni lo centre. Ne babo, lui in frat s'amagabon din lu ventre des cabal morts, a la bruo des biboats contristats, on besio los clarus al post, eron gelats, dreit su en celo, muts, bardats de gibre blanc, la buco empegado a las trumpoi de ram. Bulets, mitraio, ubus, matraces sanglassants plaubion. Lui granadiers suspreses, tremulants, avanzaun dussoment, la mustaccio gibrado. Nebau tuciun am un ben che pelavo. Dece libre pel sol, en aquel loc reclaus, avion poscat de pa, avanzaun pe descaus. Semblau puleu mariotos qu'uno trupo guerriero, un somi landrejan dilla brumo chimero, uno processiu d'umbros, un prigundas malaise. La tristo soledasso che fa pietra tabese per tutta pareisio, traitreso, bengiadeso. Sencat de brut, l'ucel, a melaneu espesso, per uno grande armato facio un blan susari. Cadun sentio l'amor benento, lu suari. Così fa per sortir da quel funest empiri, dus ennemits, lu zar, l'unor, es l'unor che rupiri. On jetau los canus per cremar-los a fus. Se culcavon murion, trupel triste confus fugition. Lo desert revelava lo seguici, de cots que hi ha la neu desvelau lo suplici. Un regiment entier a man de trespassar, casudos d'Annibal en demas d'Attila. Fugens, nafrats, murents, caissus, balars, sibieros, s'esclaffaun sus punts per passar lai rivieros. On s'endormio 10.000, on se rebellau 100. Nei, d'autres scots, menavo l'armado fort valent, auei s'enfugició deban los fiers cosacos. Cadonuei telagach alertos, assalts, attacos, aquelos trebos fados panavon lui fusils, se runzavon, esglacians, semenavon lo peril. Am dores cridals como de bestios feros, descadrus inhumans, faramaucos de guerro. Tutto la nei total l'armado s'escampavo. L'emperaire ero chi chigliat che per pensavo. Ero come il garic tustat per la pigasso, ma sus aquel gigant uno fosso grandasso, un buscassier funeste auei ero trinciat, e Lucasse bibent pel destral offensat, tresautavo sulle spectre a fados maniganzos. Agacciavo imputent case tutos sas brancos. Ufficiers o soldats murion cadun sun tur, alaro che gardavon s'attendo a me amor, l'umbro del gran garric se bressavo sus la telo. Los ch'eron demurats cresion a sun estelo, accusavon lo destin de leso majestat. Lucasse, afflachit, ero espaventat. L'emperaire perdut sabia pos mai che fa. Los veis virats al cel se mettet a pregar. Tremblant, Napoleon comprenghet che spiavo calco fouto grusiero, sun agac si glassavo. E davanti ai legius, sus lai neus semenados, serio un castiment diguet, diu dell'armado, alaro entendec calcu crida sun nun, dill'umbro a che lo bus gli respondet che nu.